Aquí lo único que falta es la caperucita, porque me imagino que lobos hay aquí. Esto está metido. Yo creo que estoy llegando a Bolonia y estoy todavía en Alemania. Eso está lejos. Vamos a buscar el perrito y nos lo vamos a llevar a este señor guía. Bueno, ya veremos. Ya veremos.